Nie chcę z tobą rozmawiać. I wiesz, że policja cię ściga. Kiedy zostaniesz przez nich złapany, wtedy będziesz traktowany tak źle, że zapamiętasz to na zawsze. Może zapominasz. Mam przy sobie kilka twoich zdjęć. Jeśli wrzucę te zdjęcia do mediów społecznościowych, wtedy będziesz upokorzony na świecie. Mogę umieścić na YouTube, jeśli powiesz. Biedna dziewczyna. Mama? Nie martwi się o to. Bilu jest setoba. A kiedy twoja żona o to zapyta? Znajdę wajmokę, powiem kos. Powiem, że moje pieniądze zostali skracone. Mój synu, tak bardzo troszczysz się o swoich rodziców. Dobrze, więc, jutro poproszę Bashira, żeby znalazł dla nas nowy dom. Dobre, WYJZZT Sportexneshi. Wstydźcie się TRM przychodzić. Czy oszalałeś? Dorastałeś i stałeś się młody w tej społeczności. Tu w podsatku mamo, jeśli nie będzie mi majslek. Dobre osoby. Jak wik beda zjadali dobre rzeczy. O mój Boże, kiedy zacząłeś mówić takie wielkie rzeczy? Dziękuję. Zamówiłeś tak dużo jedzenia. Mamo posyc jedz. Kokolwik co staro jedzenia. Wiedz tu zarabi i tet. Tak, mój drogi synu. Ty też jesz. Jedz, jest bardzo smaczne. Ania. Co tu robisz? Nic. Co się stało? Wyglądasz na zmartwionego. Zupełnie nie. Ania. Co się stało? Nic. Okej, więc. Ale... Powiedziałem Husnie, że pójdziemy na kolację, więc... Zabierz nas więc. I Tak. nie mam nastroju. Nie mam nastroju. Dlaczego? Co to za pytanie? Nie jestem w nastroju, to wszystko. Spójrz, Ali. Nie wiem, jaki jest problem między tobą a Husną, ale powinieneś pomyśleć. Dzisiaj ona jest w tym domu dzięki tobie. Więc powinna się nią zaopiekować. Kto jej kazał mieszkać w tym domu? Ona jest wolna. Może opuścić ten dom, kiedy tylko zechce. I Annie. Mam dość utrzymywania tego wymuszonego związku. Zrozumiany? Bilu, jesteś zadowolony z miny? Mówić? Dlaczego nie mówisz? Mamo wies, że nie klamie PRZY Tobi. Ona mówi do mnie bardzo negatywnie. Nie mówi jak już o TYM, CBCMNA normalnie. Teraz rozumiem. Okej, porozmawiam z siostrą Szaisty. Nie ma sensu.
Ona tec jej nie słucha. Okej, to rozwiedź się z nią i pozwól jej odejść. Ale on. Wiem to. Miał poślubić Minę. Ale przed śmiercią wujek Husny ożenił Aliego z Husną. Po wysłuchaniu ciebie, wygląda na to, że nie jesteś zadowolony z tego małżeństwa. Dlaczego, myślisz? Powinienem być z tego zadowolony. Posłuchaj mnie uważnie. Husna jest jak moja młodsza siostra. I każda relacja z nią związana. To dla mnie ważne. Nie oszczędzę nikogo, jeśli w jakikolwiek sposób zostanie zraniona. Co się z tobą dzieje, Abdul Kader? Denerwujesz się o drobiazgi. Zrelaksować się. Teraz wszystko minęło. To jest to, co chciał Bóg. Ja też przekonam siebie. Tak czy inaczej, nie obchodzi cię Husna. Dbaj o Minę, Mina jest ważna. Kto cię zdradził? Po opuszczeniu cię, ona żyje szczęśliwie ze swoim mężem. Ona nigdy by o tobie nie pomyślała. Nie musisz się o mnie martwić. W porządku. Znowu się wkurzyłeś. Dobrze, więc pozwól, że zrobię ci dobrą, zimną kawę. Słuchać. Asif, spójrz na kawiarnię na rogu. Zatrzymaj się tam. Przyniosę ci zimną kawę albo lody. Poczujesz się lepiej, uspokoi cię. Zrelaksować się. Mamo, komowis? Nie mogę uciec od TYCH luksusu. Okej, to toleruj swoją żonę. Dokat icies, nie denerwezi, sitz dalej tutaj. Wiesz tu. Tylko TY moces rozwiązać mój problem. Mama mówi. Sam to powiedziałeś, że powinienem coś pomyśleć. To wszystko. Jest tylko jedna droga. Musisz zdobyć zaufanie Miny. Ko masz na myśli? To znaczy, że powinieneś sprawić, by Mina uwierzyła, że nikt inny nie może jej bardziej wesprzeć niż ty. Powinieneś. Zaopiekuj się nią. Powinieneś przejąć jej bogactwo, przechwycić jej samochód, w rzeczywistości przejąć również jej aktywa. Jak? Masz rację. Dobra. Gdzie byłeś? Właściwie beidem. Co chcesz powiedzieć? Postsiedlem umyk samochód. Nie wygląda dobrze, że twój samochód jest brudny. Wyglądasz bardzo głupio. Ale nie jesteś taki głupi. Moja mama mówi tu samo. Test nie ze mnie. Dzięki Bogu, przynajmniej z uśmiechasz PRZYMI. Patrz na drogę i jedź ostrożnie. O mój Boże, zapomniałem. Kozi staro. Nic, musiałem tylko złożyć czek. Slose tu. Ty. Tak, myślisz, że nie mogę tego zrobić. Nie, to nie tak. Czy byłeś kiedyś w banku? Tak, postsiedlem. Ciotziedlem do banku, sebi odebrak pensje teti. Dobry. To jest wspaniale. Następnie. Zrealizuj ten czek. Spójrz na drogę i jedź.
Prepast sam. Kto jej kazał mieszkać w tym domu? Ona jest wolna. Może opuścić ten dom, kiedy tylko zechce. Mam dość utrzymywania tego wymuszonego związku. Zrozumiany? Ona. Dlaczego ona płacze? Jak Katos moce BYC tak okrutni? Powiedziałeś mi coś. Zupełnie nie. Płaczesz? Nie jestem. Myślę, że twoje oczy są do tego przyzwyczajone. Wylewania łez. Robes sobi cm nie carti? Dlaczego mam się z ciebie śmiać? Jest czorka. Jest TAM jest czorka, zabić ja, ali, ni patać na ni TAM. Nie wiedziałem, że tak boisz się jaszczurek. Chyba przyszedłem w złym momencie. Ciociu, źle mnie zrozumiałaś, to nie tak. Cokolwiek. Ale muszę omówić coś ważnego, Ali. Tak. Kiedy tylko będziesz miał czas. Porozmawiaj ze mną. Okej, już idę. Ko mam zrobić? Cekady Bóg aktwo tamani pochodzi. Wy moje posiadanie? Tak, rachunek. Tu jest klucz do zamka twojego lozu. Tak. Tylko GDY zostanie podpisane. Wtedy tu wszystko będzie w moim posiadaniu. Wtedy skonfrontuję z Toba, pani Tamana. Tylko GDY zostanie podpisane. Skopiowałem. Zrobione. Tu już zrobione. Billu.
Tak, juc idee. Ona musi teraz PZYJST. Ona nie odpoczywa nawet 5 minut. Ukryj tu wszystko, nie powinna mnie podejrzewać. Billu, Na cioce. Billu, Na cioce. Myślisz, że zacznie akceptować to, że masz żonę. To się nie wydarzy. To twoje nieporozumienie. Jeśli tu moje nieporozumienie, to dlaczego si martwisz? Tak, ciociu. Co to jest? Myślę, że wiesz, dlaczego cię tu wezwałem? Nie rozumiem. Nie wiesz. Czy nie chcesz wiedzieć? Spójrz, ona jest bardzo mądrą dziewczyną. I nawet wtedy, Ciociu, źle mnie zrozumiałaś. słuchaj Ali, to twoje życie osobiste. I nie chcę się w to mieszać. Sam powiedziałeś, że ten człowiek do ciebie strzelał. I prawdopodobnie to on wsypał narkotyki do twojego samochodu. I mimo, że wiesz tak wiele, Ciociu, którą znam, nie musisz mi tego ciągle przypominać. Proszę. ale kocham cię, zależy mi na tobie. Powiedziałem ci to tylko z troski. A jeśli czujesz się źle, przepraszam. Dlaczego przepraszasz? Nie miałem tego na myśli. Wiem, kochanie. Teraz Ali. Spójrz na siebie. Wyglądasz na napiętego. Tak wyczerpany. Proszę się rozchmurzyć. Wyjść z domu, wybrać się na wycieczkę. Spotykać się ze znajomymi. Tak? I spójrz. Nie musisz się stresować. Jestem tutaj. Wszystko będzie dobrze. Mój dobry chłopiec. Dzwoniłeś do mnie? Tak, gdzie byłeś? Beidem Ciocia. Ko robisz? Patrzę tylko na konta, nie zrozumiesz. Słuchać. Zorganizuj księgowego. Dlaczego potrzebujesz księgowego? Po prostu zrób to, co powiedziałem. Mój tak, bo dostałem bardzo dobre oceny na maturce. Jestem bardzo dobry z matematyki i księgowości. Zawsze dostawałem maksymalna liczbę punktów. Mam rację. Księgowość jest dla mnie bardzo łatwa, zrobi tu wszystko. Zostawiasz mi wszystko. Zajmę się wszystkim. Co masz na myśli? Mój tu za ciebie. Resta tu twój wybór. Okej, w porządku. Przyjrzyj się tym rzeczom, ale nie popełnij błędu. Oczywiście, tak. Slachak. Chciałem zapytać, CZY podpisałeś kontrakt na jakiś film?
Wien po TYM korcizi precudacudo. Mówiłem ci. Zajmij się swoimi sprawami. Nie musisz się o mnie martwić. Dena jest si bez powodu. Jestes taki slony. Dlaczego nie zrobisz własnego filmu? Pacek, ja wiem. Kilku producenty. Zrobili własny film. My? Szepauicik, c. Okej, w porządku. Nie kłóć się ze mną teraz. Powiedz Farach, żeby wysłała mi sok. Mój własny film. On jest głupi. Ale dał dobrą radę. Możesz zapominać. Mam kilka twoich zdjęć. Jeśli wrzucę to do mediów społecznościowych, wtedy będziesz upokorzony na całym świecie. Witam. Moja miłość. Tak długo czekałeś na odebranie mojego telefonu. Odbierałeś moje połączenia bardzo szybko. Dlaczego ciągle do mnie dzwonisz? Ponieważ musisz zrobić to, co ci powiedziałem. Wicki. Jak mogę zgromadzić tyle pieniędzy? Patrzeć. Należysz do tak bogatej rodziny. Nie powinieneś tego mówić. Powiedz swojemu kuzynowi. W przeciwnym razie. W przeciwnym razie co? W przeciwnym razie wyślę te zdjęcia najpierw twojemu kuzynowi. Kto tak bardzo się o ciebie troszczy? I po obejrzeniu tych zdjęć, on wcale nie będzie szczęśliwy. Zamknąć się. Nie, nie, nie. Tyle gniewu. Tyle gniewu nie jest dla ciebie zdrowe. Szybko zorganizuj pieniądze. I czekać na telefon. Cześć. Cześć, Wicki. Teraz jesteś uwięziony. Co mam teraz zrobić? Komu mam powiedzieć? A co jeśli Wicki zrobiłby to, co mi kazał? Co wtedy zrobię? Cześć, mamo. Jak się masz? Mam si bardzo dobre, powiedz mi. Zrobiłeś to, co ci powiedziałem? Mamo, nie martwi się. Po prostu poczekaj i zobacz, jak tu wszystko ochwisę. Obniż głos, co jeśli ktoś cię posłucha. Tak, nie pomyślałem o TYM. Okej, posłuchaj mnie uważnie. Tak, mamo, mój. Słuchaj, synu, musisz ostrożnie stawiać każdy krok. Odznacza ja si? Chcę powiedzieć, że powinieneś być ostrożny. Mina nie powinna w ogóle w ciebie wątpić. Mamo, nie martwi się. Rozlacz si teraz, muszę pakować. Nad czym obecnie pracujesz?
Och, moja mamo, jest tyle rzeczy. Porozmawiam jutro. Mena, KZTYM Zorbis? Jesteś. Nie życzyłeś mi dobrego poranka? Dzień dobry. Dzień dobry. Co się stało, Annie? Wyglądasz na zagubionego. Wyglądasz na zmartwionego i zaniepokojonego. Wyglądasz na zdenerwowanego. Czy wszystko w porządku? To nic, wszystko jest w porządku. Jeśli nie chcesz mi powiedzieć to twój wybór. Mama. Muszę z tobą porozmawiać. O to pytam. Co się stało? Mamo, chcę trochę pieniędzy. Pieniądze. Ale dlaczego? Widzieć? Wiedziałem. Będziesz zadawać pytania bez powodu. Dobra. Ile pieniędzy potrzebujesz? 5 lak. Co? 5. Gumilaka. No to co? Dlaczego nie możesz mi dać? Chodź, Annie. Mówisz, jakby to była mała kwota? I powiedz mi, gdzie chcesz go spędzić? Mamo, jestem twoją jedyną córką. Jeśli poprosiłem cię o pieniądze, więc nie możesz spełnić mojego małego życzenia. Dobra. Załóżmy, że jestem skłonny dać ci pieniądze. Przynajmniej mi powiedz, po co ci te wszystkie pieniądze? Nie mogę ci powiedzieć. Ania, Powiedziałem. Nie mogę ci powiedzieć. Sorb jedna rzecz. Przyczynias mi koktaj mango. Powinno BYC smeczne. Wyducej sklens. Posłuchaj mnie, dodaj ducu mleka i mango. Sorb mi PYSZNY napój, shots. Powinno BYC smeczne z wszystkimi składnikami. Isk. Poswieka ducu czasu na koktaj. Bracie, przyczynias tu. Musste sen pojestce i cobakcyk, kozi dzieje. 6 mi da koktaj mlekni CZY. Hej bracie. Czekam na tu. Borce. Nisces nie człowiek. Pobudżes mnie okrask. Pobudżes mnie okrask. O mój borce,
Och, Shoki, TY. Och, Billu, to ty. Shoki, mój drogi przyjacielu, jak si masz? Mam się dobrze. Człowieku, ko TY robis. Okradesi mnie. Wybacz mi, bracie, moje warunki zmusiły mnie do tego. Głupi człowieku, koc mi, szwawi, se kostcies. Wycjalnci po tak lubim ksazie. Do kogo należy ten duży samochód? Tu jest moje. Czy to jest twoje? Mam rakie. Tak, ten samochód należy do mnie. Masz jakąś loterię. Tak, moces pawicyk. Co masz na myśli? Powiedz mi. Głupi człowiek. Nie kradnę manych rzeczy tak jak TY. Robi rabunek. Co masz na myśli mówiąc o rabunku? Nic o co mis, uzjac mi. Koc mi kostciesk. Cioc, uzjac wy zamokydzi. Uzjac wy srodku, tu mój samochód. Tu jest samochód Billu. GDCI on jest? Witam. Cześć, cześć. Czy Husna mówi? Bracie TY. Skat masz mój numer? Zostaw to, skądś to wziąłem. Ok, więc, okej, więc chcę cię poznać. Jeśli szesz mnie spotkek, moces PAZYJSC do mnie do domu. Nie mogę przyjść do twojego domu, musimy się spotkać gdzie indziej. Dlaczego? Zadajesz mi tyle pytań. No więc powiedz mi, czy wiesz coś o domu Meeni? Dominy. Tak, dom Meeni. Chcę ją poznać. Porozmawiam toba pocni. Dlaczego tu robisz Shoki? Jedna sekunda. Witam. Tak, idee. Mówiłem ci o producencji. Tak. Tak, zorganizuję spotkanie. W porządku. Dobra. Czy twój szef rozmawiał przez telefon? Tak, Shoki, możesz tu tak odznak. Co masz na myśli mówiąc rozważyć? Tu bajda moja cuna. Żona? Billu, ożeniłeś się i nawet mi nie powiedziałeś. Bajs w Pfizer apart. Szladozi tu tak szybko, ceni mogę ci o TYM opowicyk. W porządku. To znaczy, że masz bogatą żonę. Tak, bardzo bogaty. Masz dużo szczęścia. Nie teraz. Il zobacz, CZY becies mnie wyśpierak. Wiecie di nast los moce zmienik. Co masz na myśli? Musisz zostać producentem. Producent. Tak. Producent filmu. Producent filmu? CZY zostanie szczetnym nicht laim. Zostanę producentem filmu, to będzie. Zmienić nasze przeznaczenie. Dobra. Zjedz mi kos, kiedy ciszesz is kostciesk? Z kim rozmawiałeś? Z. Mój brat. Dobra. Więc twój brat. O ile wiem, nie masz żadnych krewnych. Skąd więc wziął się ten brat? Co jeszcze przede mną ukryłeś? Ali, zleturo cumis. Źle zrozumiałem. Zdradziłeś mnie.
Ale udowadniasz mi, że się mylę. Ko pauiciales, oscukiwak? Tak, zdradziłeś mnie. Oszukałeś mnie. Ale pamiętaj. Nigdy ci nie wybaczę.